Aku lagi sakit batuk dan bingung mau minum obat batuk apa yang aman. Nah, kalian pasti sudah tahu kan, sekarang lagi rame banget berita tentang obat sirup yang berbahaya. Bahkan bisa menyebabkan gagal ginjal aku. Tapi setelah aku telusuri dan menemukan artikel bahwa Fix Formula 44 sudah disetujui oleh BPOM. Nah, aku mau coba cek langsung di website resmi BPOM dan aku masukkan Fix karena sudah jadi andalan keluarga aku. Jadi kalian jangan khawatir berlebihan dan merasa takut karena Fix Formula 44 aman dikonsumsi sesuai aturan pakai yang tertera pada kemasan. Fix Formula 44 adalah obat batuk sirup andalan keluarga yang teruji aman dari BPOM dan sudah dipakai secara turun-menurun.